Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика 95 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа. Рауль Ҳаџьымбеи Аԥснытәи аделегациа алахәылацәеи раԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Нальчиктәи Аԥсны ашҭаҿы игылоу ҳаибашьраан иҭахаз Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика иалҵыз рбаҟа амҵан. Аҟабардақәа 13-ҩык ианҭаха ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Анаҩс имҩаԥысит Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика анапхгаҩы Иури Кокови Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Сентиабр 1 аҽны Иури Кокови Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путин Аҩада Кавказтәи афедералтә округ аҟны ихаҭарнак Олег Белавенцев ирҭааит Имратәылоу ақалақь ҳәа хьӡыс измоу аҭыԥаҿ иҟоу алицеии ашколи. Араҟа ареспублика зегьы аҟнытә абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа аҵара ддырҵоит хәыда-ԥсада, еиҿкаауп еиуеиԥшым акружокқәа. Ашколи алицеи рхыбра сынтәоуп ианаадыртыз. У нас очень много вот этих ребят, особенно вот в области космических. Ҟабардатәи Ареспубликаҿ ҳаҭырла иазыҟоуп Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан иҭахаз ргәалашәара. Нальчиктәи дара рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аныҳәа аҽны. Аныҳәа аламҭалаз Нальчик ахаҿра акыр аҽаԥсахит, аҟабардақәа рымҩа еиҭашьақәыргылоуп. Сентиабр 1 аҽны араҟа еиҿкаан амилаҭтә цыргақәҵақәа, инарыгӡон ашәақәеи акәашарақәеи. Урҭ зегьы дырбан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путин Аҩада Кавказтәи афедералтә округ аҟны ихаҭарнак, Урыстәыла афырхаҵа Олег Белавенцеви. Анаҩс асасцәеи аԥшәмацәеи иаҭааит Нальчик ахәыҷқәа рзы ҿыц иаадыртыз акадеттә корпуси амузыкатә школи. Дара рыргылара алыршахеит Урыстәыла афедералтә биуџьет ацхыраарала. Сентиабр 1 азы Нальчик ареспублика ауааԥсыра зусураҿы зҽалзкааз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыҭан. Ари аус далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҟабарда-Балкартәи Ареспубликаҿ имаҷҩым аспорт аусхк аҟны еицырдыруа. Аныҳәа аҽны дара рыхьӡала аллеиа аадыртит, аспортсменцәа еиҭарҳаит аҵлақәа. Ареспублика амш хыркәшан Нальчиктәи Аԥсны ашҭаҟны еиҿкааз ацәыргақәҵала. Иара ганкахьала Лыхнашҭа угәаланаршәоит. Араионқәа зегь раалыҵ зеиԥшраз рбон асасцәеи аԥшәмацәеи. Араҟа убасгьы аҟабардақәеи абалкарцәеи, аурысцәеи аказакцәеи, егьырҭ амилаҭқәеи рхаҭарнакцәа рчеиџьыка агьама рбеит Иури Кокови, Рауль Ҳаџьымбеи, Олег Белавенцеви. Аныҳәа ахыркәшамҭазы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит имҩаԥгаз аиԥыларақәеи аныҳәа ахаҭа аиҿкаашьеи агәахәара ширҭаз. Даараӡа угәы иахәаша рацәоуп араҟа, иҟоуп ирацәаӡаны аиҭакрақәа. Шықәсык ашьҭахь ҳаныҟази уажә иахьа иҟарҵахьоуи еиҿурԥшыр, даараӡа угәы, еиҭах исҳәоит, иахәартә иҟоуп абарҭ аиҭакрақәа. Иахьа ҳанеицәажәозгьы еибаҳҳәеит, абра шәарҭ ижәбеит ахәыҷқәа ирызку аҵараиурҭа академиа ҳәа инахьҵаны, егьирахь акадетцәа ахәыҷқәа хаҭала амузыкатә ҵара аиоура азыҳәан имҩаԥырго аусқәа. Уаҟагьы агәра сдыргеит, ирҭахны иҟазар ҳарҭ ҳхәыҷқәа ирыдыркылартә еиԥш абраҟа аҭагылазаашьа аԥырҵақәан. Иахьа иумбар залшаӡом Кабарда аекономика аганахьала уаҩҵас аҳәынҭқарра, иара Урыстәыла ацхыраара иабзоурангьы дара рџьабааԥса еидҵаны, сеиҳәаз иара иахьа Ҟабардатәи аиҳабы, даараӡа акырӡа рбиуџьет еизҳаит. Угәы иамыхәар залшаӡом, иубо, ажәлар реидгылара, ажәлар реицныҟәара. Иахьа абри зегь ҳарҭгьы хәыҷӡак абас ҳаҿаԥшны, ҳара ҳҳәынҭқарра аҟынгьы абри аҩыза аиҭакрақәа ҳзымҩаԥгар, сгәы иаанагоит, алҵшәақәа ҳара ҳҳәынҭқарра иахәаша иҟалоит. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.